Mā hei whakakapi ake i te karere i tēnei paraire pai nei, e mōhio ana mātou he rawe ki a koutou te mātakitaki atu anō i ngā pūrongo o nehe a te karere. Anei rā a John Tahu Pārae e rīpoata mai ana i te hui aranga o te tau 1988. I nana mai rā te motu nei kia kite taku rāwenga i tāku awiawi, ka ora ia nei te rota e kōpā i te wānaki o te Ritapū, arā, te urumi kau nei oe teitua teikiwa o ki te waka ngoka i te motu nei. Me oki au pea ki tāku tuataitanga, ki tāku anaketanga. Ka puta mai te pīopa Māori ki runga o marae, e tatari mai ana tōna iwi mōna. I tīmata mai i ea te ui aranga. Tīmata mai te ui aranga, 1900, he wā 17 te tau i Ōtaki. Ā, 70, ā, wā 18 ka kūmea mai ki Ōakune ki te maungarongo. Koirā te tīmatanga. Kī ai ko te taa wairua anake e mahia nei e te uinga, arā, ko te kāuaua o tinana, ko ngā tama wāine e wai ana i te pōro. Uri mai ki te unga noinoi e uri ana ei waka tukituki. Me ngā toa e waiwai ana i te kiripoaka i mapua me te au. Koia nei te uri ki te kaupapa e waeatia nei, te ōrunutanga o te Māoritanga ko te Atuatanga. He mea tapu te huiaranga, i puta mai te huiaranga nō roto o te hāhi, i puta mai anō nō roto i ngā iwi o te maungārongo o ngā whānau o Whanganui. Nā reira, ki ahau he mea whakaharahara, he mea motuhake, nā te mea kei roto i te huiarangi tētahi waka hei puta mai te kānohi o Karaiti, te kānohi Māori o te Karaiti, mai i roto i te huiaranga. Tēnei te waka hei whakaputa mai tēnā kānohi. Kia mōhio ai tia te hāhi, ai, kei konei tonu te iwi Māori, I roto i tēnei hāhi, kei konei tonu rātou e kapa haka ana, e waiata ana, e poi haere ana, e waiata ā-ringa haere ana. I roto i ēnei āhuatanga, ka tū mai te hāhi o te iwi Māori i roto i te hāhi Katorika. Nā reira, ki ahau, he mea pai, he mea ngāwari pea mō tātou te iwi, kia whakapai ai, kia whakakotahi ai te iwi. i roto i te hāhi, i roto i te iwi anō hoki. Nā, ka haere te huirangi ki ērā rohe, ki tērā rohe, ki tērā rohe, hei whakakotahi ai te iwi i ā rātou whakaaro mō te atuatanga, i ā rātou whakaaro i roto i te taha o te kikokiko anō. Nā reira, ki ahau he mea pai, he mea ataahua. Ka ora mai a kui mā me koro mā i tēnei uinga.